Pero sale súper económico porque esta pega vale como $3. $3. Es la más cara, el del resto. Es cara, pero... Entre 50 Exacto. centavos y 25 centavos. Creo. Pero porque ya trae la escarchita la cuestión. Es correcto. ¿Y esto? ¿Esto cuánto valía, mi vida? Ese es el activador. ¿El activador? No, ese es, yo te voy a decir, ya no sé. ¡Papi, es una burbuja! Sí, mi amor. Déjame ver, esto es un Magical Liquid. Sí. O sea, de una botella de estas salen 3/4 de batch. Salen 3 más, 3 porciones. Mamá, me echa un poquito de agua. Salen 4. Salen 4 en total. Salen 4 slimes, sí. Salen 4. ¿Y con las otras 2 pegas sale otro? Sí. Una y una. O sea que va a ser, puede ser uno transparente y puede ser uno blanco, que es la pega blanca. Ah, ya va. O sea, con este y este se puede hacer otro. Sí. Y con este y este otro. También. O sea, es este más otro. Es correcto. O Ah. sea, tiene para hacer 3. 3 más con lo que tiene Ay, serían 4. Hola, papi. Hola, mi amor. Eso es un tema que quería hacer slime, que quería hacer slime, que quería hacer slime, que quería hacer slime. Yo, bueno, vamos a hacer slime. Te están escribiendo y no sé si te están escribiendo. Papi, Vamos a ver qué papi, dice. papi. Hay uno, chama, Dice- que la gente le echa jabón. No le coloco jabón. No, este no lleva jabón. Este lleva nada más. Activador y pegamento. Lo que pasa es que hay una receta que yo vi con Sofi que lleva jabón Ya líquido. son estos dos. ¿Verdad, Sofi? Estos dos. Estos dos son los que lleva. Nada más. O sea, lo que pasa es que este ya te venden la cuestión así como para que lo hagas de una vez. Mejor, mucho mejor. Pero hay uno que usa jabón líquido. O sea, no sé. No, sí es verdad, sí es verdad. Sí vi el Pero video. jabón líquido azul de plato, creo que Ajá, está de plato, con pega blanca. Ay, Bueno, sí, cuando, pero- cuando se nos acabe eso, pues usamos Sí. la tabla. Sí. Yo he sido renuente con ese aroma del slime, porque ese aroma es un pegoste que lo he visto en la ropa, lo he visto en los muebles, lo he visto en el piso. La otra vez le compré un slime en Walmart, pero yo creo que estaba dañado. Eso cuando salió no tenía ni siquiera consistencia, se regó como un líquido, yo creo que estaba malo. Mira, eso tuve que agarrar unas franelas viejas y recogerlo con las franelas porque no, o sea, no tenía ni consistencia, era muy Una desagradable. caquita. ¿Y qué Entonces- dice? No No le coloco jabón. le coloco jabón. Muy bien, mami, muy bien. Sí. Ah, que la hija de una amiga le colocó jabón de platos y no fue un éxito. No, esto está súper práctico, amiga, porque ahorita todo esto está a la mano en Yo Walmart. estaba leyendo todavía Este es ese. el más importante. Ese es el importante. Este, Ese sí. es el activador. El Magical Liquid. Es. Ay, sí, es horrible cuando se pegan la ropa, amiga. Vamos a ver, para los niños, dice. Tú tienes que- las niñas chiquitas, ¿no? Entonces a ellos les encanta, pero, uy, no. Yo le dije a mi hija, ponte una franelita así, que eso, que lo otro, porque cuando se pegan la ropa es horrible. Tengo entendido, la otra vez leí en un chat que con vinagre se quita. No lo sé. Pero No lo déjame- intenté. déjame Es que yo tocar tengo esto. tiempo que no compro eso porque me parece, uy, no me ¿Cuánto me- cuesta un slime de eso? Ya hecho, que ya viene ya hecho. Porque hoy lo vi en Walmart en un galón. Como en $1. ¿Cuánto cuestan los bichitos chiquitos? Ya, déjame mezclar Un este. galón gigantesco, no sé cuánto sale. Ah, no, porque aquí te mezclar venden el galón de este. pega, pero a mí de verdad no me atrae esto. Déjame hacer O sea, la dejé porque, bueno, porque ella quería hacer ese experimento, porque ella quería crearlo. Pero yo lo detesto.
Lo he visto en ropa, lo he visto en muebles, lo he visto aquí, lo he visto allá. No. Yo llegué a botar cosas porque tenían slime. Pero Y ni un sombrerito, ni una gorrita. la parte 2, quitar todo con vinagre. Bueno, eso lo leí en un grupo de mamás que estoy, pero de verdad ya ni más. Y agua caliente, porque una vez un muchachito se le pegó ese aroma en el pelo. Lo Ay, mejor no. que puede hacerse daño, botar la ropa. No, pero en el pelo Pues sí, también. sí. En el pelo pues se ¿Tú sabes tritura. qué es embromado? Ah, bueno, Un y- chicle en el pelo. Yo me acuerdo que mi hermana estaba chiquita y le pegaron. Mi hermana tenía el pelo más o menos como Sophie. Perdió el Cherizade. No, tuvieron que tijera. Con hielo. No, o sea, el chicle, no sé. Sabes que también dependía del chicle. El bubalú, el bubilichus ese, el bubalú, era como más agua. Ay, no, horrible. Lo cierto fue que mi mamá le dio, quitó una parte, pero llegó una parte que lamentablemente. Y bueno, tijerita, ¿para qué te tengo? Sofía una vez también se cortó la pollina con una tijera de corazón. ¿Sabes? ¿Tú sabes quién le tiene asco a esto? ¿Qué? Ay, no, todavía. Lo que pasa es que la consistencia es muy. Tiene como. Todavía siento la mano empegostada, así como que. Eso, no. No, pero se quita. O sea, lo agarré, ¿verdad? Mira, lo agarro. Y siento que me deja la mano empegostada, pero eso se va secando. Y en lo que se seca ya se Hay quita. dos litros. Está el rosado y está el. ¿Una Azul. pequeña globo que hice? Y hiciste un globo, mi amor. Sí. No, y lo otro es que si eso lo dejas abierto, se pone duro, se pone feo. Mira, cuidado con la ropa, ¿Qué? Que dice ahí, no hay más seguidores aquí. No, esos tienes- son, tienes son cuatro- amigas fieles. Son 4 personas. Pero Entonces, bueno, Sofi, ¿sabes cómo son las muestra tus cosas aquí en likes, mi amor. TikTok? Hay que hacer su like para mantener la cuenta activa. Cuando haces una burbuja, ¿cómo suena? Ya lo voy a hacer. Ya va. Que dice ahí, ya sería la parte 2, quitar todo con vinagres. Todavía no sabemos. Esperemos que no. Esperemos que no. Cuidado con la ropa, Sofía, ¿ok? Eso. Yo me lo hice. ¿Me recoges el pelo? Ay, bien. Ay, ¿viste que se le fue un hilito? ¿Cómo? El cintillo. Pasó, mami. Por lo menos el cintillo más. Mira, ponte aquí porque la idea es que tú salgas haciendo tu slime y yo estoy aquí porque necesitas supervisión de Sí, porque si estás sola en el live TikTok, mira, una vez en una oportunidad fui a buscar un café y vino ella y Ah, yo sé, tú me y dijiste. me bloquearon la cuenta, me cerraron la cuenta. Yo dije, perdí la cuenta, ¿qué es esto? Ahora vete tú para acá, siéntate aquí un momentico que quiero agarrar algo. Búscame un cafecito. Tengo, amor. Listo. Venga, sube. Estoy aquí. Y a mí. Estaba detrás de cámara dándole me gusta. Live. Déjalo ahí, mami, déjalo ahí. ¡Mira, mamá! ¡Hice una burbuja! ¡Grábalo! Ahí está. Ay, cuidado, Sofía, voy a sacar el teléfono. Ya me calenté café, mi amor. Mi cielo, yo lo puse a calentar. Pero en la cafetera. Arriba el palito para acá. Ah, ¿en serio? ¿Ahora? Sí. Pero bueno, ya, a mí no me gusta hacer huevo, no así. Yo te lo voy a servir. Escuchen. Ese sabor a quemado. Tienes que poner más a Sofi con sus ideas. Pero con. Sí, chamo, yo una vez estaba haciendo live y me separé de la cámara un momentico y me fue a servir café. Chamo, y me cerraron la cuenta. Yo estaba más aterrada. Yo, ¡ay, perdí el TikTok!
y me llegó una notificación de que me habían cerrado la cuenta.